Ofn amdano fe. O le ma fe? Dyw e byth mor hwyr â hyn. Beth os oes rhywbeth di digwydd iddo fe? Na, na, mi fydden ni di clywed rhywbeth. Beth os ydyw e'n sâl? Na, oedd e'n iach fel y gneuen ddoe. O, beth os oeddi wedi cael damwain? O, Jack, ble rwyt ti? O. Na, na, wy'n mynd o flaen gofid nawr. Mae well i fi wneud rhywbeth. Dwi'n gwybod, mi a i wneud pwdin roly-poly. Fe fydd Jack wrth i fodd. O, a ble mae fe heddi te? Mae Sali Mali'n eitha reit, dyw e byth mor hwyr â hyn. Mae ei fola fe bob amser yn galw cyn yr amser 'ma. Huh! Cysgu a chwyrnu'n braf, siŵr o fod. Huh! A ninne'n gofidio fan hyn. Wy ddim yn gofidio lot. Wel, dim ond tymed bach. Oes na un car tebyg i hwn, be ddwedwch chi? Bydd ei liw a'i siâp a'i sŵn yn eich swyno chi. Mae'n mynd ar drin rywle, mae'n cyrraedd mewn digon o bryd, a mae car bach y prif, y car bach gorau yn y byd. Dyma beiriant, dyma beiriant, credwch fi. Mae yn ffrind, mae yn werth y byd i gyd i'r prif. Mae'n edrych ar ei ôl, mae'n cael ei sylw i gyd, a mae car bach y prif, y car bach gorau'n y byd. Mae o'n gwibio drwy y wlad ma fel y gwynt. Os oes gen ti gar sy'n gyflym, wel mae hwn yn gynt. Mae'r set sy fel gwely plu, mwy gwerthfawr na thrysorau drud. A mae car bach y priw, y car bach gorau yn y byd. A mae car bach y priw, y car bach gorau yn y byd. Ho, ho, ho. O, beth sy'n bod arno fo? O, pam fod o 'di stopio? Wel, dydw i ddim yn gwybod ac dw Jack. O, o, tria fo rwan. Mae di cael hoi fach o hwrach, mae di blino ddo. Ia, mi dria i o ta, Jack. O, dim byd, Jack. O, tria eto. Ia. O, dim byd eto, Jack. O, wel, wel, fedrwn ni ddim aros yma'n hyn drwy'r dydd. O, nghar bach, nghar bach, i be nawn ni, Jack? O, dwn i'm. O, fedrwn ni ddim aros yma'n hyn drwy'r dydd. O, lle wyt ti'n mynd, Jack? Paid â ngadael i ar ben yn hun. Na i ddim, siŵr iawn, mynd i sbio ar yr injan ydw i. O, sbio ar yr injan, ia, Jack. Reit ta, ble mae'r injan ma? Ww, mae hyn yn edrych yn addawol. Yr het ydi hwn ynde. Agor y het, pry bach tew. Agor yr het? O, ia'r het. Nage Jack, y bonnet ydi hwnna, nid yr het. O, ia, hwnnw hefyd. O, ble mae'r injan? Dw. Ww, mi all hein fod yn ddefnyddiol. Ble mae'r injan? O, ti'm yn digwydd gwybod ble mae'r injan, pry bach tew? Does gen i ddim syniad ble goblin mae'r injan. O, beth sy'n man hyn, tybad? O, pwysa meddwl, injan yn y bŵt. Rwan ta. Jack, wyt ti wedi ffeindio'r injan? Yndw. Y be? Yndw! Wel, dyna lwc fod Jack wedi ffeindio'r injan. O, fydd o ddim yn hir cyn i drwsio fo. Wedi'r cwbl, mae'n costio ffortiwn i fynd â'r car i'r garej yn tydi. Rwan. Ei, Jack, y byd i'n ofalus o'n nghar bach i rwan. Y tria fo rwan ta pry bach tew. Wel, tria fo rwan, pry bach tew! O! O, Jack, mi ddychrynist di fi rwan. Tria fo rwan, pry bach tew. O, iawn, Jack. O, dim byd. O, Jack, dwi eisiau mynd adra, Jack, a dwi eisiau bwyd. Dim ond un peth sydd amdani, ta. Y be? Wel, gwthio'r car. Gwthio? Ia, gwthio. Wel, fedra i ddim gwthio, Jack, achos mae rhaid i ni gael rhywun i liwio, tydi. Wedi'r cwbl, Jack, a fi sy bia'r car, te. Pen, gwthio. Cynffon, lliwio. I ble da ni'n mynd, Jack? O, i'r garej! Ia, pa garej? Wel, y garej agosa'r twmffat! Ia, mae garages yn ddrud iawn, Jack. Yn ddrud iawn iawn hefyd. O, be na i, y car bach. O, gwthia, Jack. Wyt ti'n iawn, Jack? Jack? O, Jack! O! Beth sydd wedi digwydd? O, mae'n stori hir. O, o, paid byth a mynd am drong ar y pry bach tew. Ei, chwarae teg rwan, to'n i ddim yn gwybod bod y car yn mynd i stopio. O, Sali Mali, mae yna hogla da, mae be dio? O, a pwdin roly-poly. Mae siŵr o fod yn barod erbyn nawr. Pwdin roly-poly, o, dwi wrth fy modd o pwdin roly-poly. Well i ni fynd i olchi dwylo. Golchi dwylo ni te, Jack. Ww, fi sy'n gyntaf. O, hei, ti ma, Jack. Dw, dwi'n meddwl. O, wel, mae rhywun yn mynd i fod yn falch. O, pwy ta? Wel, Mop, wrth gwrs, mae hi wedi bod yn becso amdano ti. O, mae sosban fach yn galw amdano ti, Llwy. O, bledd mae hi eisiau nawr to. Clywed dy fod ti di bod yn poeni amdana i. A fi? Yn poeni amdano ti? Ha, ers pryd? Uh, wyt ti'n oce, te? Yndw, diolch, Mop. Dyna ni, mae'n lyfli. Shh, mae pry bach tew yn dod yn ei ôl. Diolch am boeni amdana i. O, ti yn dôl, ta? O, dw, dw, Jack, ond uh, y lle mae roly-poly blasus ma ta? Le mae'r car nawr te? Yn y garej. A maen nhw wedi gaddo'n ffonio ni unwaith fyddwn nhw wedi gorffen efo fo. Ie, mae hyn yn mynd i gostio'n ddrud iawn i mi, gewch chi weld. O, fe, fe wthiwch i'r car yr holl ffordd na te. E, do, do. Pwy wthiodd y car, pry bach tew? Wel, Jack, roedd yn rhaid i rywun fod tu ôl i'r lliw yn doedd. O, dyna ddigon. E, Sali Mali, oes na fwy o roli-poli blasus yma? O, dyna'r ffôn, esgusodwch fi. O, fudis i yn do, sgwn i be fydd y gost, Jack. Dim ots faint fydd y gost, bydd rhaid i ti dalio, drud neu pheidio. O, diar, diar. Y garej oedd hwnna, yn dweud fod y car yn barod. O, fudis i'n do. Ddudon nhw be oedd yn bod arno fo ta? Do. Hei, Sali Mali. Faint â chwerthin wan, Sali Mali? Mae'n mynd â car i'r garej heddiw. Mae ti fod yn fusnes costus iawn, wyddost di. Does dim rhaid i ti boeni am y gost, bri bach tew. Wel, diolch byth am hynny'n te. Ddwedon nhw beth oedd yn bod ar y motor? Dim. Dim? Dim? Dim petrol. Dim petrol? Dim petrol! Dim petrol i di! Wel, mi a i draw i nôl am y tro bach ar feiniad. Os o dan draed, ta Jack. Gwranda di, gan nad wyt ti'n talu'n ddrud am dy gar, felly ti dalu am y pwdin poli roli magis i gyn talu malu. O, diar. Dan arall, Jack. Os gweli di na, Dyna ti, Sali Mali. Dau roli poli i Chi a Jack. ceir. Mae nhw'n fwy o drafferth.